Halo keluarga baru, sahabat keluarga baru mempunyai anak usia 8 bulan yang sedang batuk hingga tidurnya terganggu. Batuk adalah proses refleks normal yang dirancang untuk membersihkan benda asing dari saluran pernafasan. Batuk dapat terjadi tanpa adanya suatu penyakit. Misalnya seorang anak mungkin batuk dan bahkan muntah jika dia tersedak air liur atau memuntahkan sedikit susu. Pastikan si kecil tidak tersedak ke dalam saluran pernafasan ketika tidur. Caranya adalah memastikan si kecil untuk duduk terlebih dahulu setelah selesai makan atau minum sebelum menidurkannya. Nah, sebelum terlalu jauh, simak video keluarga baru kali ini ya, karena kali ini kita akan membahas mengenai batuk yang mengganggu tidur anak yang perlu diketahui sahabat keluarga baru. Tapi sebelum itu jangan lupa klik tombol subscribe dan nyalakan notifikasi channel keluarga baru ya, biar kamu nggak ketinggalan fakta-fakta unik seputar kesehatan lainnya. Batuk pada anak juga bisa terjadi karena sakit. Penyebab yang paling umum pada bayi adalah pilek, sinusitis, tersedak oleh benda asing, infeksi saluran pernafasan atas, bronkitis. Ada kondisi yang perlu diperhatikan bunda jika batuk pada anak disertai gejala lain seperti riwayat alergi atau asma, sesak nafas, demam, nafas berbunyi, muntah, lendir kental berwarna hijau atau kekuningan, batuk yang tidak berhenti selama beberapa menit. Oleh karena itu disarankan untuk segera membawa anak ke dokter untuk diperiksakan agar penyebab batuknya dapat diketahui dan ditangani dengan baik sesuai penyebab penyakitnya. Nah, itu dia informasi yang dapat kita berikan. Semoga bermanfaat. Jangan lupa like, komen, share video ini ke teman-teman kamu ya. See you.